Yuk. Ayo. Ini ya. Enak luasan ngerekam. Waduh. Oh, ini nih dia nih Bang Oda ini. Apa tuh? Apa tuh ya? Iya. Bang, jambu klutuk dari pasar Minggu warnanya merah udah pasti matang. Mata yang ngantuk lama menunggu. Kirain Bang Farhan bersama rombongan gak jadi datang. Waduh, gak jadi datang. Wah, dari pagi Bang Odoy, saya di sini. Sampai makin meletup. Udah makin meletup. Dari jam 6 saya. Bang, sebelumnya saya mau ucapin dulu nih Bang. Iya. Di parfum yang nomor 1 Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Begini Bang, kayu gelondongan, kayu cendane dibikin pagar, tiangnya kawat. Abang datang bersama dari mana-mana. Nih kalau seneng sini harus hormat. Waduh, harus hormat. Sopan sama hormat. Hormat kita ini. Iya. Ntar dulu tuh. Waduh, Bang Oda udah hormatnya galak aja ini. Makan kroto kali ya. Iya, tuh coba. Waduh. Bang, waduh. Bagaimana? Makan sekutang di pasar Jumat, mampir dulu di Keramat Jati. Iya. Bang, nih saya berserta rombongan dari Dadap, Bang. Mohon diterima dengan senang hati, Bang. Oh, datang dari Dadap, datang kemari pengen diterima dengan senang hati. Iya, Bang. Ayo tanya dulu nih sama tuan rumah. Pak, diterima nggak ini, Pak, Bu? Tuh, alhamdulillah berarti. Comang begini Bang Jakar. Iya. Kata tuan rumah beli kurma di Keramat Jati tape mateng ayo bawa lari. Waduh. Hormat abang ya terima dengan senang hati. Tapi ayo mau tahu abang ada apa datang kemari. Waduh, PRT gimana nih? Kita datang kemari mau apa katanya? Atau iya, apa mau nyari kontrakan Pak ya Ibu ya? Iya. Saya mau ketemu abang. Siapa? Wadah. Tanya Pak pengantin. Lah. Masa nggak tahu, jangan malu-maluin Bapak, ada topik loh. Hah? Bapak Udin? Bapak Udin di sini ada 3. Iya, tanya yang mana? Ih. Ya, mau dong ya. Pak Udin di sini kalau dikumpulin ada 4 keronjong. Tuh. Pak Udin yang mana? Yang anaknya. Siapa? Iya, biarin. Yang anaknya Firda yang bohai. Waduh, yang anaknya Firda yang bohai kata dia. Firda. Firda ada 7. Tuh, ada 7. Neng Firda yang ada di atas toren. Tuh. Terus Neng Firda yang ada di sini yang demlok, yang gemplot ada di sini. Tuh. Yang mana? Yang Neng Firda yang demlok, yang demlok, yang bohai. Iya. Waduh. Bang. Ya Pak, gimana Bang? Ada siang, ada malam, ada bulan, ada pasti ada matahari. Betul. Bang, kalau bukan lantaran perawan di dalam, nih jurang saya Bang Farhan nggak bakalan datang kemari, Bang. Jadi. Aduh. Bang Farhan kemari lantaran anak perawan. Wah iya. Sini saya bilangin. Ah, ya, siapa teman. Saudara punya nama? Wah, punya nama. Iya. Nih si Bonen. Oh si Bonen. Wah iya. Bonen burung murid terbang kawan terbangnya tinggi susah ditangkap. Waduh. Bang Farhan kemarin emang lantaran anak perawan. Emang di kampung Dadap gak ada yang cakep. Waduh. Susah. Iya. Hah? Yang cakep. Mana? Mana? Susah. Bang. Soal perawan Bang. Tuh nenek-nenek aja pakai legging cakepnya bukan ampun Bang. Buset. Tuh orang dari Dadap. Bang, burung nuri terbang di awan, Jangan ditahan sampai mati. Bang, ini bukan lantaran perawan nih, Bang. Udah langsung nyangkut di hati, Bang. Oh, Bang jadi Farhan. lantaran Po Firda udah nyangkut di hati, Bang Farhan abang anterin kemari. Iya. Bang Farhan tetap bersikeras mau masuk ke dalam. Bang Pisang batu dalamnya busuk-busuk lantaran banyak kulitnya. Bilangin Bang Farhan bersama rombongan ngesejin masuk sebelum turutin naik punya persyaratan. Waduh, punya persyaratan. Iya. Tuh, bagaimana Pak RT? Waduh, bingung kita ini ya. Nah, persyaratannya. Harus ada syarat mau masuk ke dalam. Coba persyaratannya apa? Lu masih bicara tentang syarat. Iya. Lu kagak ngeliat gua di belakang udah pada bawa Marcel. Marcel. Marcel katanya. Marcel, be. Jadi botak sih ini. Kagak golong. Gak apa-apa ntar mah. Waduh. Oh, jadi lu pada bawa persyaratan. Oh iya. Waduh, nanya juga persyaratan yang lain pasti ada. Ada. Iya. Bang, jalan-jalan kemana Bang? Jangan lupa sambal kecapnya. Kalau emang syarat pertama Abang pengen tahu, coba Bang disebutin Bang. Persyaratannya. Abang pengen tahu. Enteng beratnya bakal Abang sanggupin. Oh iya. Oh, berarti Bang Farhan udah siap kalau datang kemari nih. Bilangin sama Bang Farhan, hati-hati ke Kemayoran jalannya licin. Waduh. Daripada niat Bang Farhan nggak sama, Bang pilih mati apa batalin. Waduh, pilih mati batalin Bang. Waduh. Saya bilang. Nah, ini. Hah? Ini lanjut apa enggak nih Bang Farhan? Lanjut, waduh. Oh, Bang, cerucuk kuburan Cina, kuburan Islam biar Bang Farhan yang ngajin. Biar kata tuh perempuan udah ada yang punya Bang, tetap Bang Farhan akan jadiin. Oh, tetap Bang Farhan bakal iya. jadiin. Bang, kalau begitu baik begini aja Bang. Udah lumping dari Tangerang kedipin mata cari menantu. Pasang mata sama kuping abang bilang terang hadapin nih jago popir satu persatu. Wah, jago persatu. Iya. Oh, gue bingung jagonya mana jagonya. Ayo. Mana jago gue nih? Gue udah pada kaget, nenek-nenek. Nenek-nenek pulang lagi sih kaget tadi. Jangan bikin malu Bapak RT Topik loh, Bapak Haji Saiful loh. Waduh. Hah? Ayo, mau ngapain? Siapa punya nama? Sampean? Si Balok. Wah, si Balok. Wah, si Balok. Waduh, kali ini gue si Dolken. Jangan lupa memberi kado. Ini si Balok biar badan gede kayak gini, lebih baik dengan kebo. Buset, udah kayak kebo Bang, udah kayak kebo, jangan bilang kebo. Sembarangan. Mundur. Wah, tetap ketahanan. Tetap ketahanan. Tetap bersikeras mau masuk ke dalam. Wadah, coba gua nganterin juragan gua masuk perandanganan. Apa? Ayo. Berani menang. Dia ngomong salah mulu, udah tua bangka juga. Ya, gitu Bang. Pelaminan, presman. Ya, gitu Bang. Persoalan mau tempat makan. Apa? Mau duduk di persemanan. Mau duduk di pelaminan. Oh, lu mau duduk di Pertamina. Lapar. Pertamina dia. Mau duduk di Ayo Bang. Pelaminan. Ya udah. Benar. Oh ya. Gitu. Oh ya. Ngapain? Bang, berapa dalam laut Palembang? Nih, walau paling lepas tali jangkarnya. Berapa banyak bekas pinggang nih berani tukar jiwa raga. Hah? Balok. Tangan kiri pegang pita, tangan kanan pegang pikulan. Nih, Kinari jangan banyak cerita. Buktiin sama kelakuan. Lu kenal ini si Balok? Awas Balok. Hei. Woi. Woi. Udah jangan ngeliatin saweran Bang. Siapa ini? Awas. Iya. Waduh. Pembayar dong duit pada belok. Itu baru dia yang ngadu, belum gue ini. Wes, gue lah. Lawan Bang. Habisin. Woi, awas. Woi. Kaki gua. Ada awas teh. Gua mah dulu gua mah lu mah berantem enggak apa-apa. Duit 2.000-an keinjek-injek itu. Dulu, Bang Odeng. Ini dari juragan dia. Dari juragan saya belum. Museh. Ini juragan saya belum. Pokoknya Bang Odeng liatin. Kalau juragan saya udah ngeluarin, baru saya ngadu lagi. Ya, tenang. Ya Bang, siap Bang. Oh, saweran kayak di dangdut aja ini. Sahri ini mau kemana itu tadi itu? Ayo musik. Iya. Rutin terus. Nah, tuh tambahin. Awas kaki, jempol, awas jempol. White eyes. Hilang tuh biji hilang tuh. Biji hilang dirogoh. Nah. Hah? Weh lah. Yang begini lu kagak lawan. Udah ini mah bagian gua. Bagian abang. Oh, berani. Udah ini mah bagian. Weh. Oh no. Ayo. Musik. Ayo. Lawan kamu. Orang kita lagi nukarin. Oh, nukarin duit. Tuh sendalnya ketuker. Tenang aja, Bang Atu Amir, izin. Awas. Op. Atuh jangan muter-muter. Itu ilmu odong-odong. Kata kita mau berani. Ternyata pegang nih. Cabut kalau lo. Cabut dimasukin lah. Saya muter dulu Pak, nyariin saweran takut pada berantakan. Wes. Wah. Lu baru tahu ya. Weh, lu ini. Weh, toh dia. Waduh. Ini mah ketua saya. Kirain tuan rumah. Makasih ketua. Bapak RT Amir yang punya wilayah Semanan Gagak tuh. Bang Farhan. Jagoan abang kayaknya berarti nggak bisa masuk, Bang. Iya. Pulang dah ya. Iya pulang. Pulang. Masih ada, Bang. Ayo, ada nih. Mana? Ada. Kalau nawang kayak sih. Mau nukarin, tukarin, mencarin. Siapa? Bang Ongkeng. Ini jagoannya. Ya, gila gua mah. Udah mundur mendingan. Iya. Abang mau masuk ke dalam? Tetap saya halangin. Iya, kalau yang begini mah jangan saya dah lawannya. Nih, timpalannya. Berani? Itu. Saya telan dari kaki. Oh, dari kaki. Ngapain kemari? Lah kamu nganterin Bang Farhan. Belum nganterin Bang Farhan, nganterin Bang Farhan. Nah, iya. Datang kemari. Buset nggak gampang, Bang. Mendingan lu pulang dah. Lu nyuruh gua pulang. Iya. Lu pulang tuh golok lu adain buat bikin kelapa. Buset. Sembarangan lu kalau ngomong. Bang, beli balok panjang di kajangan, alap-alap di atas air. Jangan lu kira gua nyoren golok di pinggang buat pajangan, lu bergerak bakal nyelap di batang leher. Balok amat ya. Buset. Bang, pagi-pagi membawa balok. Yeah. Jangan buru-buru kalau bawa papan. Jangan lagi rupanya golok peluru kagak ada mempan. Buset, lantaran lu sakti kali. Lantaran lu sakti. Bukan ada peluru mainan, Tore. Buset, gua kira mah sakti. Mati gua kalau peluru beneran. Bang, bener apa kata Bang Iwan Fals? Jangan takut sama serdadu. Serdadu senjati cuma belati. Ini hari laksana dua jago bakal diadu, kita bergerak. Siapa yang bakal mati? Loh, jagoan gua nih, lu lihat nih. Wah, oh, weh. Tong, beresin tong. Iya. Takut pada nyeklek aja. Oh, weh lah. Dari tuan rumah. Wes, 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 wes. Oh, Pak Ketum tuh. Waduh. Was. Tuh, lihat, wes. Tuh, di sini mah orang ngadu bukan dibelain, disawer tuh. Oh, liatin tuh. Sis, wes, wes. Weh, deh, kemarin gua keinjek dong. Waduh. Tunggu. Dulu. Lu pinjam golok sama musuh. Dulu. Ini duit kemesraan yang ke berwajib. Iya. Ini buat bini gua, anak gua, mertua gua. Kalau yang tua nggak boleh pegang duit. Nggak pegang duit. Nggak boleh. Taruh aja buat gua. Weh, ngadu. Pusing deh. Was, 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 was. Iya, duitnya seragam SMA, abu-abu. Was. West, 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 I, west, I, west, west, I, west. Tuh, nah, berantem sepo-sepo tuh. West, aduh. Ada. Oh, wilah. Bang, jago kita masih banyak, Bang. Masih banyak. Ada. Ini terakhir. Terakhir. Penentuan nih. Kalau ibarat pertandingan mas seri 1-1. Harus kalah. Kalau kalah dia gagal. Bang, kalau kita kalah dia berarti masuk. Oh, masih ada, Bang. Ayo. Wih lah cewek. Jangan lihat cewek. Umpuan juga gak mau kalah. Wuih. Hati-hati. Atau kira-kira lu mah. No, lawan yang ono. Jago, Bang. Dia mah kemarin lagi dagang peye. Woi, gua udah ketembak mata gua kecil. Sekalian no ketempat. Udah. Aduh. Op, aduh. Op dah. Dah. Bangun dah. Duh, Bang. Sama cewek aja kalah. Umpuan aja kurang gimana, Bang? Bang. Hah? Gimana, Bang? Begini sih, Bang, wajar sih lelaki mah emang kalahnya emang sama dia doang. Kemudian biar kata bumi sebaplang kada apa juga kalau udah sama begitu nah kalah. Waduh. Makanya udah masih ada? Lah masih ada. Oh, ya. Nih. Wah. Ini siapa nih? Lagi di pinggir jalan saya ajak kemari. Waduh. Ini. Tukang narikin motor. Ini yang dibilang kucing kurus mandi di papan. Betul. Wah, badannya kurus kurang makan jago. Mana Bang jago lu, Bang? Wah, saya gua paksawan. Jadi lu jagonya? Ya, Bang. Ya, terakhir nih ya. Lu jago buka bulu semua. Bang, naik kereta sambil berdiri kantong sampai kerja sangkut. Saya kata sendiri amengkong lu aja gua kagak takut. Ada, biarin. Gua nggak bisa itu biarin. Biarin. Gua nggak takut juga takut siapa. Takut sama engkong gua. Kagak. Lu kagak tahu siapa engkong gua. Asal lu tahu engkong gua, engkong lu juga. Kualat lu. Kualat lu. Saudara. Beda engkong. Oh, beda engkong. Lantaran duit persaudaraan pecah. Gagal bener. Tuh beda tuh, gagal cuap. Bener emang. Bang, sekarang begini aja. Apa, Bang? Dari mana datangnya cinta? Kalau bukan dari mata turun ke hati. Ini hari kita kagak usah banyak cerita, kita buktiin siapa yang nginjek tai. Nginjek tai. Salah gua. Gua. Ya, oke, habisin habis. Ini hari kagak usah banyak cerita, kita buktiin siapa yang bakal mati. Op. Aduh. Allah. Waduh. Gimana nih? Ini hari jagoan lu nih jaringannya bakal. Coba gua main tahu. Pokoknya gua pecahin. Was. Waduh. Bang, gimana sih lu, Bang? Sama gaji mau gede, sama pekerjaan dongkak. Ya kan bikin malu, Bang Farhan Roman udah nggak. Tenang aja Bang Farhan dong Bapak. Ya Bang Saipudin. Woi. Yang mati mah gue, yang dia. Cuma enak gua mampus. Senggarangan aja lu. Lanjut. Jangan sedikit-sedikit. Wah, siap, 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 siap. Wah, Woi. Awas. Awas. Oh, aduh. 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 Rapotnya belum ditebus. Pokoknya ini hari kawan lu gua ngajak kayak maling motor gua. Bang, gimana Bang? Waduh. Jagoan abang udah kalah semua Bang. Percaya kita Bang, kalau sama orang dadap mah Bang. Waduh. Sebab semuanya mau jurus apa aja yang dituain di dari dadap Bang. Oh iya. Kalau abang mau tahu mah, manggah bukan sembarang manggah, manggah satu tolong petikin. Bangga bukan sembarang bangga di calon manting kayak Bang Pahan yang mau dileparapin. Diharapin. Iya. Gitu. Bang, saya punya pantun buat laki gimana, Bang? Bang. Ya. Ini hari Senin, besok hari Selasa. Ini hari jadi pengantin, ntar malam baru berasa. Iya. Namanya juga malam pertama Bang. Iya. Ya udah sekarang begini aja Bang, ahlan wasahlan ya Bang ya. Buat abang bersama rombongan dari Kampung Dadap. Iya, silakan masuk. Ya Allah ya. Sip, ya. Latihan aja. Kami aturkan selamat datang rombongan keluarga besar Bapak Saudin Sabeni dan juga Ibu Suraya yang dimana telah diwakilkan oleh Bapak Taufik Hidayat dan juga Ibu Suraya telah hadir pada pagi hari ini. Alhamdulillahirabbil alamin, kami aturkan selamat datang untuk seluruh rombongan dan keluarga besar. Untuk itu selanjutnya kami akan melakukan prosesi dalam pengalungan bunga melati untuk Ananda Parhanudin dan juga kedua orang tua. Kami persilakan untuk maju. Ya. Kami persilakan juga untuk Ibu Juriel dapat mengambil bunga melati yang telah dipegang oleh Kak Putri. Ya, tunduk. Silakan dikalungkan secara perlahan. Ya, rapin. Ya. Ya, Salim. Boleh dicium tangannya. Silakan untuk dicium tangan dari Ibunda Firda. Alhamdulillah, terima kasih Ibu. Boleh mundur satu langkah. Selanjutnya kami persilakan kepada Bapak Udin selaku ayahanda Ananda Firda. Silakan untuk maju, Pak. Silakan untuk mencium tangan ayahanda dari Firda. Boleh pelan-pelan saja, tidak usah terburu. Baik, terima kasih. Selanjutnya silakan ya, untuk digandeng. Bapak di kanan, ibu di kiri. Kedua orang tua silakan untuk dapat memasuki ke area acara. Ya, mari. Dan untuk rombongan yang telah hadir kami aturkan selamat datang dan silakan untuk bisa mengikuti rombongan. Biarkan rombongan keluarga besan dulu untuk masuk. Terus. Ikut, ayo Bapak silakan. Langkah demi langkah mengantarkan Samudra Ananda Parhanudin untuk duduk sampai dengan di meja akad. Dan penuh dengan harapan mengantarkan sang putra dalam prosesi ijab kabul.